Perezida wa Sudani y'Epfo Salva Kiir n'umuyobozi w'abarwanya ubutegetsi Riek Machar bemeranijwe guhagarika imirwano burundu. Biratangira kubahirizwa mu masaha 72. Abakora iperereza ba ONU muri Kongo barega ingabo za guverinoma n'imitwe y'abarwanyi ibyaha byibasiye inyokomuntu mu ntara ya Kasai, aho abantu ibihumbi bishwe abandi barenga miliyoni bakava mu byabo. Intumwa yo mu rwego rwo hejuru ya Eritrea Ousmane Saleh yabonanye na Minisitiri w'Intebe wa Ethiopia Abiy Ahmed mu ruzinduko rw'abayobozi rwa mbere hagati y'ibihugu byombi mu myaka 20 ishize. Muri Niger abimukira baheze mu mujyi wa Agadez mu butayu bwa Sahara ntaho bashobora kwerekeza kubera ko guverinoma ihiga abanyereza abantu. Naho muri Kenya inkura 14 z'umukara ziri mu nyamaswa zishobora gucika ku isi zatangiye kwimurirwa muri pariki y'igihugu nini ya Tsavo mu burasirazuba zikuwe muri pariki y'i Nairobi.